Sisimiut TV-ata oqallittarfia ullumikkut pingasunngornermi januaarip 23-ani isiginnaarluarisi. Unnuk manna qulequtarissavarput Kangerlussuup Sisimiut Kommunianut atalernera. Maanilu aallakaatitsivimmi pulaartoraagut kommunalbestyrelsimi ilaasortat, tassa gruppit siulittaasui partiinit tamaneersut borgmesterilu. Saamiata tungaaniippoq Richard Absalonsen, Atassut, gruppeformandi. Sanianiippoq borgmesteri Hermann Berthelsen. Taava sanianiippoq Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiinni gruppeformandi, kiisalu Marius Olsen, Siumumi gruppeformandi. Tikilluaritsi. Sapaatip akunnerata naanerani Kangerlussuaq Sisimiut Kommunianut atalersinneqarpoq. Tassalu taanna eqqartortilaassavarput pisimasoq aammalu siunissami Sisimiut nunaqarfittaavat qanoq kommunimut sunniuteqarumaarnersoq isummersortissallutigu. Siullermik borgmesteri Hermann Berthelsen, maannakkut tassa Kangerlussuaq pisortatigoortumik ataliinnaqaaq. Siornatigut oqallisigineqartarsimaqaaq kommunitsinnut atalissanersoq imaluunniit Maniitsup Kommunianut imaluunniit namminersornerusut tigussaneraat. Maannakkut tassa Sisimiut Kommunianiilerpoq pisortatigoortumillu tigusinerup kingorna naatsorsuutigisattut pisoqarpa soorlu Kangerlussuarmiut naammagisimaarinnippat? Suu, tassa ilimagisanninngaanniit oqarusuppunga aallarteqqaarnitsinninngaanniit toqqissisimanarnerulaartumik ingerlanera naggataatigut pivoq. Aallarteqqaaratta akerliuniarpaluttut soorunami taamani oqalliseqqaartaleratta pigaluarput. Kisiannili ippassaanikkut nalliuttorsiornermi ulluni taakkunani pingasuni pisuni assut malunnarpoq, nuannerpoq, takusinnaallugu Kangerlussuarmiut nuannaartut Sisimiut Kommunianut ataleramik. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuara tamanna. Ippassaq aallakaatitsinitsinni Olsenip suleqatitta Kangerlussuarmi najugaqartut aammalu maani isersimaqatitta ilaat oqaloqatigineqartut isiginnaarsimagusi tassani siunissami Kangerlussuarmi soorlu pilersaarutaasut tassani takusimassagissi naatsorsuutiginarpoq. Ilissi maannakkut tassa Kangerlussuup tiguneqarnerata kingorna siunissamut takorluukkasi qanoq ittut eqqarsaatigaasigit soorlu Kangerlussuaq nunaqarfittut taamatut inissisimalernerata kingorna arlaat kina aallartikkussiuk? Marius nappaaqqaarpoq. Marius Olsen. Soorunami. Tassa januaarip aallaqqaataani 2002-minngaanniit tigugatsigu ilanngukkami Sisimiut Kommunianut imaanngilaq tassuuna tamarmi inerivigaalluni aallartittoq. Ukiuni ingerlasuni nammassinnaasagut tunngavigalugit ineriartuartinneqartussaavoq aammalu nalunngereerparput tigunnginneranili Kangerlussuaq iluarsaatassalerujussuusoq aammalu innuttaasut peqatigalugit malinnaasillugit tamanna pinissaa aamma naatsorsuutigaarput, tassami innuttaasut peqatiginagit ineriartortitsineq ilaatigut killormut sangutitsisoqarsinnaammat, sangutinneqarsinnaammat. Ukiuni arlalinni qularinngilluinnarparput ukiuni arlalinni piareersaasoqartussaasoq naammassiartuaarneqartunik. Aap. Taava Agathe nappaarusulluunniit. Massakkut malunnartorujussuuvoq Kangerlussuarmi suliffittut qangatut orninneqartarnera suli atasorujussuusoq, taava nalinginnaasunngortinniarsariniartussaavarput pilersaarusiornerlu taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Ila inissaqarnikkut inissisimanerat pitsaasuunngilaq. Taavalu aamma atuarfeqarnermut inissisimanera pitsaasuunngilaq. Tamakkua nalinginnaasunngortinniarsarisussaassavagut isaasalerlugu, ukua siullermik Kangerlussuarmukartarput suliartorlutik, taava sulinikkaasorujussuullutik aamma. Tamakkua tassa Marius oqarneratut peqatigalugit innuttaasut pilersaarusiorlugillu qanoq ililluunniit inuuneq allatulli nunaqarfimmiisut ingerlanissaa aaqqissuunniartussaassavarput. Atuarfiat taanna soorlu mikivallaalersimavoq, nutaanngilisimavoq, iluarsartariaqalerpoq. Illit qanoq isumaqarpit takoreerlugu nutaamik atuarfiliortooqartariaqarpa imaluunniit iluarsaatiinnartariaqarpa? Iluarsaasiinnaraluaruni isumaqanngilanga, oqaatigineqarneratut soorlu aasakkut ila aamma tassaniinnermini aamma kiattartorujussuullunilu tulluanngitsorujussuusoq. Taamaammat pilersaarusiornermik eqqartortaqarpoq ilumut tassaniissanersoq imaluunniit allamut nuulluni, nuussannginnersoq tulluarnerusumut tamakkua aamma misissorluarneqartariaqarput. Taava Hermann tullinnguuppoq. Tassa Kangerlussuup tigunissaani isumaqatigiinniarnerni oqaloqatigiittarnerini nalunngilluinnarparput. Kangerlussuaq isertitaannarnik aamma sammisassaqartitsissanngitsoq, tassa isertitat annertusoorujussuartut qiviaannarlugit isikkoqarsinnaagaluarput. Kisiannili aamma aningaasartuutissat oqarsinnaavugut anginerutinniaraanni akissaqarfigigaanni suli isertitaninngaanniit amerlanerujussuusinnaapput. Kisiannili qujanartupilorujussuuvoq Kangerlussuaq taamak aningaasatigut ingerlalluartigimmat. Tassuuna innuttaasut, qanoq oqassaagut, aningaasatigut inissisimalluarnerat, tamarmik suliffeqarnerat kommunimut tigusinitsinni aallarniutigissallugu pitsassuuvoq. Eqqarsaatigeriartigu ajornerujussuarmik ingerlasuusimagaluarpat naalliunnartorujussuusimassagaluarpoq. Taamaammat oqartariaqarpunga naalisarujussuarlugu iluatsitsorujussuartugut nunaqarfik taamak pitsaatigisumik aningaasatigut ingerlasoq kommuni ataaniilermat. Taava Rikard Absalonsen. Uanga isumaqarpunga aamma nunaqarfitoqqatsinnut sanilliullugu. Siuarsimanera annertoorujussuuvoq. Taamaattumik aamma isumaqarpunga nunaqarfitoqqatta. Soorunami tassani aamma ataatsimiititaliani peqarmat, ilinniarfigissagaat siunissami. Imaattoqassanngimmammi Kangerlussuaq pilersinneqarmat nunaqarfigilerlugulu kisimi piorsarneqassasoq. Naamik, taamaassanngilaq. Tassa periusinnguarput uagut sungiusimasarput massakkut kommunalbestyrelsiusuusup periutsini ingerlallugu ingerlatsiguuni isumaqarpunga ajunngitsorujorujussuarmik angusaqassasoq. Unalu atuarfeqarfimmut atatillugu aatsaannguaq aaggaat taasaa tusaamasat malillugit namminersornerullutik Oqartussat assigiinngitsorpassuarni sineriassuatsinni atuarfimmi nutaamik sanasoqarnissaa siunniunneqarnikuuvoq. Kisianni uanga isumaga malillugu pingaaruteqarpoq aaqqigallarsinnaaneq uagut immaqa tungitsinninngaanniit oqaloqatigiittarnitsigut anguneqarsinnaasuugaluarpat. Assersuutigalugu taanna ilinniartitsigut ineerannguat aatsaat isorlermut ingittussat tulleriiaarlugit issiatittarpaat ineeraarannguami ataatsimiissinnaanngorlugit. Taakkua aaqqinneqarsinnaasuugaluarpata isumaqarpunga aamma pingaarutilik una ataatsimiititaliat makku ataavartut suliassaqartullu tamakkua isumaqarpunga malinnaaffigilluinnartariaqaraat aallaqqaataaniit. Aap, unami soorlu atuarfik taarsertariaqassappat nutaavimmillu sanasoqarsinnaanngippat soorlu taakani Kangerlussuarmi illorsuit ilai inoqanngillanngooq, atorneqanngillat, tamakku arlaat piukkunnartutut soorlu illit isigigaluannginnakku? Tamakkua ippassaq sapaatiummat biilertut misissuataarpugut init assigiinngitsut atorneqanngitsut, kisiannili uanga kisimiillunga pisussaanngilanga, kisianni ataatsimiititaliami oqaluuserisariaqarpagut aamma uanga isumaqarpunga qalliinnakkut isigaagut illorsuit silatai nutaajungaarmat nunaqarfinngorneranut atatillugu. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq ataatsimiititaliat ataavartut tappikunga ataatsimiigiartarnissaat naatsorsuutigisariaqassaaq iserlugit takullugit, isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq aallaqqaataani malinnaaniassagaanni. Una atuarfimmut atatillugu isumaqarpunga allarpassuit uagutsinni siulliunnguatsiarput. Aamma maani Sisimiuni kissaatigigaluarparput atuarfiup taarserneqarnissaa. Kisiannili una takullugu atuartut qanoq tattorliutitaatiginerat isumaqarpunga kommunalbestyrelsi oqaloqatigilluarnermigut aaqqiiniarsinnaasoq utaqqiisaasumik. Aap, taava tullinnguupput Marius nappaanikuuvutit takanna. Aap, tassa ippassaq ullaakkut maanngarluta aallannginnitsinni atuarfiup ammaqqaarnerani KU-mi ilaasortat ilagalugit taavalu aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilaqarluta atuarfik pulaarsimavarput. Taavalu ilinniartitsisui aamma pisortaa oqaloqatigalugu. Uanga isumaqanngilanga atuarfik Inuit nutartiinnarlugu iluarsineqarsinnaasut, tassami takoreerparput allanngortiteraluaruniluunniit init inissakitsuararsuusoq atuarfik. Kisiannili maanngaanniit qulaani aqunnagu tappikani nalunnginnittut ingerlatsisut peqatigalugit aaqqinniagissaasoq paasivarput. Tassuuna aamma ilanngullugu meeqqerivik aamma pulaarsimavarput KU ataani susassaqarfitta ilagimmassuk. Kisianni meeqqeriveqarnikkut naammagisimaariinnittut tappikani malunnarpoq. Aap, tullinnguuppoq Pohjanmaanni, arajutsisaqannginnerpunga nappaanikuu. Tassa uanga sanaassat imaluunniit suliassat iluarsaatassat ataasiakkaat uani oqallitilaarnitsinni tulleriissaarusunngilakka, kisianni oqarusussaanga Kangerlussuarmi assigiinngitsorpaalussuaqarpoq iluarsaattariaqartunik, ukioq mannalu aamma tamaasa naammassinavianngilagut, aamma taanna neriorsuutigineqanngisaannarnikuuvoq, kisianni ukiut ingerlanerini pisinnaasarput najoqqutaralugu iluarsaanneqarnissaat ingerlatissavarput, aningaasat soorunami aallaavigilluinnarlugit, minnerunngitsumillu nunaqarfimmi aqutsisut tulleriissaarinissaminni isummertarnissaat aamma aallaavigilluinnarlugu. Kisiannili isumaqarpunga qanoq oqassaagut, tassami oqaatigisinnaagaluarpagut suliassat ataasiakkaat soorlu atuarfimmut tunngasut nukinngernarsinnaasut, kisianni Namminersornerullutik Oqartussallu oqaloqatigiinnerput tassani aamma annertusartariaqarparput, akisussaaffii taamaattut uagut tigooraannaraluarutsigit, taava aamma allanut nammineq uagut politikkimi anguniakkatsinnut namminerlu akiligassatsinnut aningaasaliissutissagut amigalersoorsinnaammata, taamaalillunilu aningaasartuutissat kommunimut nooraartut amerlavallaartorsinnaanerat mianersuutigisariaqaratsigu isumaqarpunga pingaartorujussuusoq ukiuni tulliuttuni tappikani Kangerlussuarmi nunaqarfimmi aqutsisut suleqatigalluinnarlugit tulleriissaarinerup qanoq tassa aningaasatigut immikkoortitsisarnissat tulleriissaarneqarnissaata nalunaarusiorluarneqarnissaa isumaqarpunga suliassat tulliuttut pingaarnerpaat ilagigaat. Tassa oqaatigilluinnarlugu namminersornerusut akileeqataasarnissaat aamma taanna qimannereersaartariaqarpoq. Tassa isumaqatigiinniarnermi assigiinngitsuni tamakkua oqaatigineqartuaannarput, tassami nalunngilarput Kangerlussuaq qanoq taalluaannarlugu ukiut arlalissuit Namminersornerullutik Oqartussanut akileraarutitigut isaatitsivittut atorsimagaluarluni Namminersornerullutik Oqartussallu annertunerusumik aningaasaliissuteqartarsimanngitsut soorlu kommunip tigusaanut assigiinngitsunut eqqarsaatigalugu. Taamaammat pisussaaffippassuit Namminersornerullutik Oqartussat pisussaaffigisaat taakkua uagut qanoq oqassagut aningaasartalernagit tigunaveersaartariaqarpagut. Joo. Taava Agathe. Tassa nunaqarfinni aqutsisut suleqatigilluarnissaat taakkua aamma ilisimaarinnittuummata pigisanut assigiinngitsunut qanimut suleqatiginissaa pingaaruteqarpoq. Aamma GLV-p aamma suleqatiginissaa pingaaruteqartorujussuuvoq tassani pitsaasumik suleqatigiinnissaq maluginiarpara aamma taakkua qanoq sunniuteqartorujussuunikuusut taava aamma suli sunniuteqartorujussuusut aamma Kangerlussuup mittarfikkut imarpik ikaarlugu mittarfittut ataannarnissaa aamma taakku peqatigalugit qulakkeerniarnissaa aamma suliassatta ilagivaat. Taamaalillunilu aamma Namminersornerullutik Oqartussat pisussaaffitik Hermann oqarneratut naammassisimanngitsaat tikkuartortuartariaqarpagut kommuni suna tamaat tigusinnaanngimmat. Taava Rikka nappaaqqipputit. Una oqaatiginiarlugu uani SKF nalunngilarput nutaaliortoqassapput atuarfimmik. Tassa Namminersornerullutik 100 procentimik akiligassaraat. Kisiannili aserfallatsaaliornermut tunngassuteqarpat kommunip akiligassaraa. Taamaattumik uanga oqartunga imaaliallaannaq isumaqarpunga nutaaliortoqarsinnaanngitsoq allat siulliummata qanga atuarfiit sinerissami aamma aserfallassimaqisut aamma nutaaliorniartut qinnuteqartut uanga aamma nalunnginnakku. Kisianni taamaakkaluartoq soorunami isumaqatigakka peqqinnarnerpaarpajussusoq nutaaliortoqassappat. Allamut sangulaassaanga inuussutissarsiorneq sammilaarusupparput. Aamma pisortatigoortumik tigusinerup ilaatigut ingerlanerani ilaatigut borgmesterip oqaatigivaa inuussutissarsiornikkut periarfissat taqqamani atorluarneqarsinnaasut ujartorneqartariaqartut. Ilissi suut takorloorpisigit soorlu ukiuni aggersuni piorsartariaqassasut, inuussutissarsiorneq Kangerlussuarmi atorluarneqassappat, soorlu umimmanniarfiusarput, tuttunniarfiusarpoq, sorpassugaluarnissaullu aamma periarfissaqartarpoq, takornariaqarnikkut immaqa annertusaavigineqarluarsinnaavoq, avataaninngaanniit mittarfiusarpoq imarpik ikaarlugu. Soorlu tamakku assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigigaanni suut pilerinartinnerpaavisigit soorlu Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu piorsaavigissallugu? Hermann nappaaqqaarpoq. Siullermik oqaatigilaarlara umimmaat neqaasa atorluarneqarnissaa anguniarlugu Sisimiut Maniitsullu Kommuni umimmaleriffimmi pilersitsiniarnermi aningaasaleeqataasimapput, taamaammat tassuuna isumalluarnerput takutereerparput. Neriuppugullu taassuma atorneqarnera annertusigaluttuinnassasoq, taamaalilluni neqinik Kalaallit Nunaata avataanut tuniniaaneq aamma annertusarneqarsinnaasunngorlugu aningaasanik isaatitsiniarnitsinni. Umimmaat amerlassusaasa, soorlu ulluni makkunani umimmaat 600 sinnerlugit Sisimiormiut pisarisussaavaat, taamaammat tassuuna ersereerpoq, taassuma aningaasaliiffigisimanera neqileriffiup isumatusaarnerusoq. Inuutissarsiutit assigiinngitsorpassuit eqqarsaatersuutigineqarput, aammalu ilai piviusorsiorpalaarput, ilaalu immaqa suli ukiut arlaqarnerusut qaangiuppata aatsaat pisinnaallutik. Uanga kisima oqaaseqarpallaarnaveersaartariaqarlunga, takorluukkat ilaat sinnattut pissanganartut ilaat taalaarsinnaavara naalisarujussuarlugu, tassa eqqarsaatersortoqarsimagaluarpoq siusinnerulaartukkulli aamma suli massakkut eqqarsaatersuutit katersuivianniittutut taaneqarsinnaasoq. Tassa Kangerlussuaq Amerikaliartunut allanullu nassatanut katersuivittut atorneqarsinnaasoq, taamaalillugu silaannakkut nioqqutissanik allanillu tuniniagassarpassuarnik Amerika Europallu akornanni tuniniaavittut qitiusutut isigineqarsinnaasoq, taamaalissagaluarpat taava mittarfiup ullumikkut atorneqarnera annertunerujorujorujussuanngussagaluarpoq sulisorpassuarnillu aamma kinguneqassagaluartoq, naalisarujussuarlugu sinnattut ilaat aallarniutigilaarpara taamatut. Aap. Taava Mariusi nappaanikuuvutit aamma illit takanna. Ilassutigilaarniarlunga taanna umimmannut, umimmaat neqaanni neqileriffik. Ilumoorpoq taanna piorsarneqarsinnaavoq. Atorluarneqartariaqarlunilu. Tassa umimmaat neqai tamakkiisumik atorluarneqanngitsutut uanga massakkut, umimmak tamaat isigalugu massakkut atorluarneqanngitsutut isigaara. Tassa umimmaat qiviui neqitaanilluunniit iluanaarutaasinnaanerusut massakkut avammut nioqqutiginngilagut. Tassa oqaatigineqartarpoq umimmak 2 kilo, 3 kilo missaani qivioqartoq. Taavalu massakkut soorlu kanasaltakkunni 2000 sinnerlugit akeqarput kiilumut. Taamaattoq tamakku aamma tappikani immaqa periarfissaqalersinnaapput. Aammalu nunatsinni nerisarineqarnerunissaat aamma anguniarsinnaasariaqarpagut, tassami oqartoqarpoq soorlu massakkut neqit Europamut tamarmik nassiunneqassasut. Assersuutigalugu Kangerlussuarmiinnitsinni hotelimi nerivugut, neqimik neqitussalluta bestiliigatta. Nerivugut nersussuup neqaanik tuttut umimmaallu isiginnaavitigalugit. Uffa 2 minutsit ingerlanerinnaani neqileriffisoqartillugu pissarsisoqarsinnaagaluartoq neqinik immaqa taakkunannga pitsaanerungaartut. Tamakku eqqarsaatersuutaasinnaapput siunissami atorluarnerunissaat. Uani soorlu neqit eqqarsaatigalugit ilaatigut aamma aporfiusannguatsiarpoq soorlu taamatut Kangerlussuup eqqaani uumatut tamakku neqeqartut, soorlu nerisassiatut tunisassiarineqassaguni soorlu amigaateqartarnerit immaqa misissuisussanik nakorsat, uumatut nakorsaat tamakku eqqarsaatigalugit. Soorlu tamakku aamma ajornartorsiutaasarput, qanormi iliorneqarsinnaassagaluarpa soorlu immaqa aporfigajussimappata soorlu oqartoqartarmat ilaatigut uumatut nakorsaqartariaqarpoq soorlu tunisassiornerit tamakku ingerlassappata. Tassa tappissunga umimmaleriffiup ingerlanerani nersut nakorsaaneq najuttoqartuaannartarpoq. Tamanna imaappunga aamma ingerlaavartuusinnaappat piniarnerisa nalaani aamma iluarsineqarsinnaasoq. Tassa ukiuunerani massakkut una oqaatigalugu ukiuunerinnaani neqileriffik ammasarpoq aamma. Qularnanngilaq siunissami aamma taanna Taamaattuarallassaaq arlaatigut aaqqiisoqanngippat. Aap. Taava Agathe tullinnguuppoq. Tassa ukua oqaatigineqareersuuteqqinniarnagit kisianni ilassutigisinnaallugit soorlu neqimik tunisassiorfimmik peqarnitsinni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu Grønlandsfly isumaqatigiissuteqarfigineqarsinnaanera, neqinik ingerlatitseqqinermi ila akinik soorlu akikillisaasinnaaneri. Taavalu aamma oqaatigereeraa taanna GLV aamma suleqatigilluarnissaa tassuunakkut aamma oqaloqateqartaqattaarnitsigut paasinarmat soorlu hangarit tungaatigut aamma ajornartorsiorsinnaanera aamma puttuteriaannaasoq, imarpikaarlugu, timmisartut mittarfiittut ajornartorsiortinneqarsinnaanertik ernumagisinnaavoq. Soorlu tamakku ajornartorsiutaasinnaasut siunissami siumungaaq ilisimareerlugit siumungaarlu sulissutigereerlugit suliffippassuit pioreermata ikilisinnaveersaarnissaat tassuunakkut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu taamatut suliffeqarfiit annertuutut aamma ingerlatinniarutsigu aamma inissaqarniarnikkut pitsaasumik tunniussisinnaanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava Rikka, nappaanikuuvoq tullinnguupputit takanna. Tassa isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuusoq Kangerlussuarmi pilersaarusiornissaq. Tassalu taanna aallaavigalugu pilersaarusiorneqareerpat isumaqarpunga pilersitassat suna tulaartaralugu pilersinniarneqarnersut eqaannerusumik suliarineqarsinnaalissapput. Aamma taassuma saniatigut isumagisariaqarpoq eqaatsumik Kangerlussuarmut aalisartut piniartullu eqqarsaatigalugit avammut tunisaqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu. Kingullermik qineqqusaarnermi oqallisigisorujussuuarput eqaannerpaamik saarulliit takkutilerput. Periutsit taakku siornatigut uagut siulerisimasatta oqaluuserisarsimasaat mittarfittaarniarpugut taava nutaajutillugit avammut tunisassavagut, kisianni ulloq manna tikillugu taamaattoqarsimanngilaq, kisianni periarfissaq massakkut isumaqarpunga kommunalbestyrelsip eqqartortagai piviusorpalaartumik immaqa siunniussaqarluni naniniarneqalersut. Tassalu taakku isumaqarpunga siunissami siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq innuttaasunik uanga tamatigut tapersersorpallaanngikkaluarlugu isumasioqatigiittarneq. Kisianni Kangerlussuarmut tunngassuteqartoq una nutaajuvoq, isumaqarlunga pingaartorujorujussuusoq innuttaasut peqataatillugit sukumiisumik tunngavissalimmik aaqqissuullugu isumasioqatigiinneqarpat. Taavalu uagut oqaannarsinnaagaluit ukua pilersissinnaavagut, kisianni inuit inoqatigut, sisimiormioqatigut, nunaqarfimmioqatigut peqatigalugit isumasioqatigiittoqartariaqartoraluarpat taakku tunaartaralugit suliniarneq aamma ingerlasinnaagaluarpoq. Inuutissarsiornermut tunngassuteqartoq, assunut tamanut tunngassuteqartoq eqqarsaatigalugu. Joo. Taava Hermanni tullinnguulluni nappaanikuuvoq. Tassa uanga isumaqarpunga pingaartorujussuusoq suliffeqarfiusinnaasut inuit namminneq piumassusertik, pisinnaassusertik aallaavigalugu pilersiortorsinnaappatsigit. Kalaallit Nunaanni arreeqqutigisarpagut pisortat utaqqineqarnerujussui. Kangerlussuarmiullu maannamut taama suleriaaseqanngillat. Taamaammat kinaluunniit nunatsinninngaanneersoq, minnerunngitsumik Sisimiuninngaanneersuusimagunik Kangerlussuarminngaanniit nunaqarfitsinninngaanniilluunniit isumaqarpunga pisinnaassanik najoqqutaralugit suliffeqarfinni Kangerlussuarmi ingerlatissallugit piukkunnarsinnaasunik eqqarsalereertariaqartut piukkunnarsarlutillu. Isumaqarpunga politikerit arreeqqutaaginnartarpugut ilaannikkut imaluunniit immaqa oqarutta suliffeqarfiit uagut kisitta pilersinniakkagut pilersinniarsarigaluarutsigit qaqugumitagami nunatsinni aningaasatigut ineriartorneq sukkatsissava. Kisiannili innuttaasut ataasiakkaat sumiikkaluarunilluunniit namminneq aamma pisinnaassusertik takutittariaqarpaat. Massakkut Kangerlussuarmi namminersorlutik assigiinngitsut suliffiit ingerlapput, namminersoqqissaartut pisortaninngaanniilluunniit tapiiffigineqartaratik. Taamaammat ingerlariaatsit aamma taanna Kangerlussuarmi siunissami neriuppunga ingerlaannassasoq. Pisortat ingerlataat amerlanertigut ajutuulaartuaannartarput. Taamaammat aqqutissiuisariaqarpugut nammineerlutik ingerlatserusuttut ingerlatsinissaannut inatsisartutigut inatsisiliornikkut periarfissarsiorlugit. Sisimiut Kommuniani inuutissarsiutini siunnersuisoqatigiinni ataatsimiititaliami aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap peqataaffigisaani Tamakku eqqarsaatersuutit ingerlanniarsarisarpagut inuutissarsiutinut siunnersuisoqatigiinni Kangerlussuarminngaanniit aamma ilaasoqarpoq. Taamaammat aamma tamakkua tappikani tusarniartarnissaat pingaartorujussuussaaq. Agathe, tullinnguullusi napaanikuuvutit. Tassani Kangerlussuup piorsaavigineqarnissaanut aamma annertoorujussuarmik sanaartugassanik suliniaqarnissaq naatsorsuutigisariaqarparput. Taamaammallu aamma suliffeqarfiit sanaartornermut tunngassuteqartut Sisimiuninngaanneersut ila eqeersimaarnerunissaat tassuunakkut kissaatiginartorujussuuvoq aammalu soorlu sanaartornermut ilinniarfiup annerusumik immaqa pikkorissarfittut, ima ilinniarfittullu annerusumik ima atorluarnissaa pingaaruteqartorujussuulluni. Assut taavalu inuutissarsiornermut eqqartuineq aamma takornariaqarneq ila taanna soorlu aamma illit taasat mininneqarsinnaanngilaq taanna torraasorujussuarmik annertuumillu atorluarfigisinnaagatsigu uagummi silarsuarmiut allat piginngisaannik peqaratta Kangerlussuup Sisimiullu akornanni soorlu qimussernerluunniit eqqaaginnarlugu. Taakkua atorluarsinnaaneri siunissami aamma eqqarsaatigisinnaavagut. Una annikitsunnguamik tikilaarusuppara kingullermik kommunimut qineqqusaarnerup nalaani partiit ilaannit tamarmiunngikkaluartunik soorlu aqqusinniortoqarsinnaanera qineqqusaarutit ilagivaat. Ilissi massakkut soorlu tamakku eqqarsaatit siunissami qanittumi soorlu pilersinniagassatut takorluugaraasigit imaluunniit ukiut ungasinnerusut eqqarsaatigalugit, Rikka? Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq siunissaq eqqarsaatigalugu inuusuttagut suliffissaqarnialissappata, suliffissaqarniassappata taavalu aamma namminersulivinnissamut tunngassutilinnik periarfissanik ujaasiartornermi periarfissat naliniartariaqarpagut tamaviaarluta. Eqaannerpaamik suleriaaseq kialluunniit assassortup imaluunniit allaffimmiup suleriaaseqarneq eqaannerpaamik akikinnerusartut nalunngilaat aallaqqaammut akisugaluaqaluni. Kisianni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pingaarutilerujussuuvoq isumaga malillugu. Avammut Sisimiormiut tunnioraasinnaaneraat aalisakkanik uagut oqartuarpugut nunatsinni aalisarneq pingaarnerpaarpajuvoq avammut tunisassiornermi. Sooq uagut Kangerlussuarmi periarfissaqarluta, periarfissaq eqaallisarnianngilagut. Kisianni apeqqutaavoq massakkut ukioq manna aningaasat kommunalbestyrelsip akuersissutigisai tamarmiunngikkaluartut kommunalbestyrelsip 500.000-it misissueqqaarnissamut atugassat. Tassanilu pissanganassaaq misissuisimanerup qanoq inerumaarneqarnissaa. Taanna aallaavigalugu soorunami aalajangertoqarumaarpoq. Aap, tulliulluni Hermann nappaanikuuvoq takanna. Tassa Kangerlussuarmut aqqusiniorsinnaaneq kinguneqartorujussuussaaq iluaqutaasinnaasorpassuarnik. Soorunami oqaatigipallallara pinngortitamik arlaatigut mianerisassat, sianigisassat, taakku sianigineqassapput. Taamaakkaluartorli Kangerlussuarmut aqqusineq akissaqartinneqalerpat sananeqartariaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu Kangerlussualiartarput massakkut Danmarkiminngaanniit angallaffiunngitnerup nalaani 3000 kroner inorlugu siumut utimullu. Kisianni tappavanngaanniit suli Sisimiunukaqqinniarunik aamma assipajaagunik akileeqqittariaqarput. Taannalu kinguarsaataavallaaqaaq. Aqqusineqaleraluarpat, aqquserngullu sinaani, imaluunniit aqquserngullu qanitaani, inuutissarsiutitigut assigiinngitsutigut pilersinneqarsinnaasut saqqummeralerpata. Taava aqqusernup nammineerluni inuutissarsiornikkut siuarsaarujussuarnermi kinguneqarnissaa uanga qularutiginngilluinnarpara. Makkua qimussernerit allallu nunani allani ingerlanneqalaartorujussuupput Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq. Uagut una ajoqutigigipput Kalaallit Nunaannukartarneq akisuallaarujorujussuarnera patsisigalugu tamakkuninnga katataalersugut aatsaat ilaatigut nunanik qimmeqartuaannarsimanngikkaluartunik qimuttunik. Taamaammat aqqusernup atorneqarnerulernermini imminut akilersinnaanera tikikkutsigu aamma inuutissarsiutitigut siuarsaanermi atugassagut saqqummeralissapput taannalu qularutigisariaqanngilarput. Aap. Taava Agathe tullinnguulluni nappaanikuuvoq, eqqaamaniarpara ilissi kingullermik qineqqusaarnermi tassunga oqaluuserisamut tassa aqqusinniortoqarsinnaaneranut isumaqataavallaanngitsusi. Tassa aqqusernguk sumut kia akilissaneraa ila. Piviusorsiortumik eqqartuigutta ullumikkut Kalaallit Nunatsinni suna amigaatigineqarnersoq. Aningaasat qanoq sumut atorneqarnersut. Atuarfiit eqqartorpagut atuarfippassuit aningaasarpassuarnik nalissut suliarineqarsinnaanngitsut akissaqartinneqanngimmata allatigullu ila aningaasaaterpassuit. Taava tassuunakkut peqareerluta soorlu kingullermik Grønlandsk siulersuisui ataatsimiigiartitsigamik eqqartornikuuaa sooruna aalisakkanik assartuuffinnik atorneqanngitsugut soorlu tamakkuninnga ila mittarfiliortitereerlugit tamakku atoreerlugit periarfissanik allanik atorluaanata aamma saniatigut ooriuteqangaartutut inisseqqalluta aqqusiniliornissarput tassuunakkut piviusorsiortutut uanga apeqquserusuppara. Pissutigalugu tulleriissaarinitsinni allat salliusussat amerlangaarmata. Kisianni soorunami oqartoqarpat allamiunngooq, nunat allamiunngooq aningaasaliiniarput aqussinermut. Taava soorunami tassuunakkut uagullu nammineq aningaasartuutigissanngikkutsigit Kalaallit Nunaat aningaasartuutigissanngippagit. Taava misissoriartigu ilumut piviusorsiornersoq imaluunniit pitsaaqutaa akornutaalu ila nalilersorluarneqartussaasariaqarput. Isumaqarpunga sanaartugassat pisariaqartitaviit allarpassuit amerlangaarmata taakkua eqqarsaatigeqqaalaariartigit immaqa ukiut qulit siulliit taakkua allat naammassiniaqqaassavagut. Joo. Taava Marius Olsen, nappaanikuutit. Ilumoorpoq qineqqusaaratta taanna sukaallugu eqqartorparput. Kisianni uagut qineqqusaaratta Siumumi nalunngilarput ingerlaannaq sananeqarnavianngitsoq. Aamma nalunngilarput sunaluunniit sanaassaq misissoqqaarneqartussaasoq. Tassalu tamanna annertuumik pisimaarput. Aamma massakkullu pussiatsimi ilanngunnikuuvoq ikka oqareerneratut 500.000-it. Tassani takussavarput qanoq naleqarnissaa, qanorlu atorluarneqarsinnaanera tassani aatsaat nalilerneqarpata soorunami qaqugu aatsaat sananeqarnissaa aamma pilersaarusiorneqalertussaavoq. Kisiannili uagut isumarput allanngunngilaq, taanna misissorneqartariaqarpoq, takuneqartariaqarpoq, iluaqutaasinnaassusia upperaarput. Taamaattumillu isumarput allanngortinnikuunngilarput. Aap, ja, maanna nappaaqqalaarnikuuvutit. Taamatut aqqusiniliorneq aningaasassaqartinneqalerpat aamma soorlu Sarfannguarmiunut allanullu tappikanik kangerlutsinni inuutissarsiutinik tassami assersuutigalugu aalisakkanik assartuinerujussuarmut aamma iluaqutissartaa ujartorneqarsinnaavoq. Taamaalillunilu aqqusineq imminut akilerpat taava massakkut akissaqartinngisarpassuatsinnut akissaqqarnerulissagaluarpugut. Taamaammat una Sisimiut Kommuniani assersuutigalugu uanga borgmesteritut kommunit allat pingasut suleqatigalugit eqqarsaasersoqatigiiffeqartugut Kalaallit Nunaanni aningaasarsiorneq qanoq ilillugu siuarsarneqartariaqarpa, siuarsanngikkutta uagut periarfissaqareertut soorlu Sisimiutut ittut taava sanaassarpassuatsinnut akissaqanngilagut. Isumaqarpunga Kangerlussuarmut aqqusiniornerup nalunaarusiornerup allatut takutippassuk imminut akilersinnaasoq. Taava aamma tassuuna imminut akilersinnaassusiata allanut akissaqarnissarput aamma takutereersagaa. Aap, takuat tassa taanna nappaassutigeqqikkaluarpassi Rikkallu Aggaatillu kisianni piffissarput aamma qaangiutereermat. Una naggataatigut naatsumik akisassatut tamassinnut akerusuttunut apeqqutigilaarusuppara Kangerlussuarmiikkassi tassa innuttaasunik aamma naapitsiusi oqaloqateqarpusi aamma sisimiormiorpaaluit taqqamaniipput. Ilassilluarneqarpisi, Rikka? Ilaana, ilassilluarneqaqaagut aamma nuannersorujussuuvoq. Inuit soorunami sisimiormiorpaalussuit Sisimiuniipput, Kangerlussuarmiipput peqqatserpunga. Kisianni aamma soorunami Maniitsormioqarlunilu sinerissaminngaanneersoqarpoq. Kisianni ilassilluarneqaqaanga uanga misigisimavunga ilassilluarneqaqaluta aammalu ullorsiorneq ataatsimut tamaat isigalugu torrallatamik ingerlasimasutut uanga nalilertariaqarpara, aaqqissuunnera ajunngitsumik piviusorpalaartumik ingerlanneqarsimanera assut tulluusimaarutigaara. Aap. Allamik nappaasoqarpa? Aap, Hermanni. Ataatsikkoorasi Hermanni tullinnguutiinnarit. Kangerlussuarmi soorlu aallarniininni oqaaseqarninni Kangerlussuarmi uanga pisut ullut taakku pingasut ingerlaneranni isumaqarfigaakka isumalluartitsilersut, taamaalillunilu paasivarput Kangerlussuarmiut aamma piumassuseqartut Sisimiut Kommuniani suleqataanissaminnut, taamaalillunilu kommunerput 6000-ingajaavinnik inoqalerpoq. Taamaalillunilu aamma Kalaallit Nunaanni assigiinngitsunut akulerunnissamut oqartussaaqataanermut kommunerput nakuunerulissaaq, nakuunerulerpoq, taannalu Kangerlussuarmiut tungaannut, Kangerlussuarmiunik tapersersuinitsinnik aamma atorluarsinnaagipput, maluginiarpara Kangerlussuarmiut aamma tassuuna paasigaat taamatut. Joo. Taava Agathe tullinnguutigiinnarpoq. Tassa isumalluartutut paasinartorujussuupput Kangerlussuarmiut, kisianni taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq aallartilluarnissarput, pakatsisinnginnissaat, taamaammat pilersaarusiorluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq uagullu aamma qanittuinnaanngitsoq ungasinnerusoq aamma isigalugu pilersaarusiornermut suleqataanissarput. Isumalluarput kisianni aatsaat aallartippugut, taamaammat pakatsisinnaveersaaqqissaartariaqarpugut. Taava Mariusi kingulliussaaq. Apeqqutinnut tunngatillugu, aap, Kangerlussuarmiikkatta tikilluaqquneqaqaagut, aamma malugaara taamatut tappikunga najukkiartornerput isumalluarnerulernerminnik kinguneqartikkaat, tassa imatut nuannarigaat aammalu paasigaat sullinneqarusullutik aammalu suleqatigineqarusullutik, tamannalu isumaqarpunga nuannerluinnartoq. Taamaalillutik aamma maanngaanniit suleqatiginissaannut qilanaarnartorujussuanngorput. Isumaqarpungalu tamanna periarneq tappikunngarsimaneq torrallataarujussuusoq nuannersorujussuusorlu politikeritut sulinissamut aamma kajumissaataasoq. Kingulliulluni oqaaseqarpoq Marius Olsen, Siumut, Siumup gruppiani aamma siulittaasuusoq. Sanianiippoq Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiit gruppeformandiat, borgmester Hermann Berthelsen, kiisalu Atassummiit Richard Absalonsen, gruppeformandi. Qujanaq takkussinnaagassi. Oqalliffik tamaanga naavoq, Kangerlussuarli suli oqallisigilluarneqarsinnaavoq, aqqusinniortoqassava imaluunniit Kangerlussuaq qanoq ineriartortinneqassava. Isummersorneq ilissi isiginnaartartut innuttaasullumi naavarsi. Pingasunngorpat tulliani piffissaq taanna, kanali taanna oqalliffik ingerlateqqissavarput, siunnersuuteqarusuttullu aamma siunnersuuteqartarnissaminut tassa oqallisissat qulequtassaanik tikilluaqquneqarput.